Veljko Vlkanov, naš bugarski prijatelj i kopredsednik Međunarodnog komiteta za odbranu Slobodana Miloševića. Uvaženi drugarki i drugari, skrpi srpski bratja i sestri. Poštovani drugovi i drugarice, srpska braćo i sestre. Sabrani sme tuk po povod preždevremenuta smrt na Slobodan Milošević. Okupili smo se ovde povodom prevremene smrti Slobodana Miloševića. Skrptojnje guljama, zagubih me skrp, prijatelj i drugar. Naša žalost je velika, izgubili smo dragog prijatelja i druga. No, čustvutu na bolka je primesno s čustvutu na gnjav i potresenje. Ali osjećaj bola je pomešan sa osjećanjem gneva i potresenosti. Zašto to Milošević ne prosto umrja, to je be ubit. Jer Milošević nije jednostavno umro, on je bio ubijen. Besilni da go usadjat, така наречените съди от Хага, го убиха. Немочни да га осуде, такозване хашке судије су га убиле. Така те доказаха това, което отдавна знаехме, че те са не съди, а наемни екзекутори. Na taj način su dokazali ono što smo odavno već znali, da oni nisu sudije, već najamnici, egzekutori. Iskam ovače da kaže jasno i opredeleno. Ubiha go čuždi, no go predaduha svoji. Želim da jasno i glasno kažem, ubili su ga strani, ali su ga izdali svoji. И това прави смъртта му още по-болезнена за нас. И то чини негову смърт још жалосниом по нас. Палачите, другарки и другари, дами и господа, са не само жестоки. Джелати, другарици и другови, даме и господо, нису само сурови. Те са най-често и много глупави. Oni su često i mnogo glupi. Te se nadjavaha, če kad ubije telo na Milošević, će ubijet i njegov duh. Nadajući se da ako ubiju telo Miloševića, da će ubiti i njegov duh. Te gorčivo se izmamiha. Ali su u teškoj samoobmani. Pričinjavajki smrta, неговата смърт, на Миловшеви смъртта, те го изведоха на пътя, който води направо към неговото безсмъртие. Прозрокувавши негову смърт, они су га извели на пут, кој га води ка безсмъртности. Слободан Милошевич влезе в историята на своя народ, за да остане там завинаги. Slobodan Milošević je otišao u istoriju svog naroda da tamo zauvek i ostane. Od dnes to će biti jedan od najmoćnijih faktori v života na srpski narod i srpska država. Od danas on će biti jedan od najmoćnijih faktora života srpskog naroda i države. Изправени пред тлените останки на големия син на сръбския народ, на всички балкански народи, на нашето семейство, на човечеството, ние сме изпълнени не само с чувството на болка, гняв и потресение, но и с чувството на гордост. Uspravni stojimo pred zemnim ostacima velikog sina srpskog naroda, svih balkanskih naroda, celokupne slovenske porodice, čovečanstva u celini.
ispunjeni smo ne samo osjećanjima bola i potresenosti, već i ponosa. Nije sme gordi, će naš jed prijatelj i drugar Slobodan Milošević se ispravi kato titaničen David srešu zloveštije Golijat, svetovnja imperializam v licetu na Sjedinjenite Amerikanski štati i NATO. Mi smo ponosni što se naš prijatelj i drug uspravio kao titanski David protiv zlokobnih Golijata svetskog imperializma oličenog u Sjedinjenim američkim državama i NATO paktu. Наравната битка той загуби живота си, но спечели велика морална победа. Една победа, която е победа за всички нас. У неравноправной битци изгубио е живот, али остварио велику морална победу. Једну победу, која представља и нашу заједничку победу. Няма да сгреша, ако кажа, че Слободан Милошевич повтори подвига на великия българин Георги Димитров, но за съжаление при много по-тежки условия. Нечу погрешити, ако кажем, да е Слободан Милошевич поновио подвиг великог бугарина Георги Димитрова, али, нажалост, у много тежим условима. Фашизмът днес се очертава да бъде далеч по-страшен от фашизма от вчера. Фашизъм данас показва се да е много гори от фашизма юче. Това изисква ние да приложим с удвоени усилия борбата на Слободан Милошевич. То захтева от нас да уложим двоструке напоре у настављању борбе Слободана Милошевића. Милошевић умря! Да живее Милошевић! Милошевић је умро! Живео Милошевић!